lafors zis akote la. Ena lafors zis akote la, isi mem bann la bizin pase. E plizier fwa, defwa inn gagn rankont ek lemer, lemer pa'nn fer nanye. Inspekter inn vinn vizite sa, inn dir pou dan enn semenn, zot ti pou fer netwaye sa. Wi. Zame inn fer nanye. Zame inn fer nanye. E isi enn landrwa bizin dir kwe, komie, 300 dimoun, bizin ena omwin komie lakaz ena isi? Enn santenn lakaz, bizin ena 200 dimoun, 300 dimoun, ek so zanfan, tou. Me li pa lozik. Trouve la, pena lalimier aswar la. Wi. Sa drin la. Alor, kan delo la pe vini, mo panse ki komkwa, bann la bizin kone komkwa lefe ki ena enn lafors, definitivman, dimoun pou zet zot dese la. Alor, zot ti bizin fer enn demars, fer leneseser, lotorite vini tir sa bann salte ki finn akimile la. Se sa le problem, ofet, parski apre, seki arive, se ki kan delo la pe ale, li retourn avek bann dimoun la lot kote. Li retourn ek bann dimoun la lot kote, kot lamem kote, rant dan lakaz dimoun partou. E lor la, seki pli vilin, inn gagn de meeting avek lemer. Ena enn inspekter inn vini, me o final, de inspekter inn vini, me o final, rezilta zero mem. Pourtan, sa fer ase lontan. E lor la, bann la finn fer demann pou koup sa bann pie daba la akoz ena moustik. La, kouma ou trouve, gete ena zanfan. Zanfan pe bizin marse, ale vini isi, parski bann zanfan bizin pase pou al zot lekol. Dotan plis ou ena terin basket laba pou bann la zwe. Me o final, pena nanye. E lor la, mem enn sprayman isi pa pase dan sa lokalite la. Me li pa zoli ditou. La, nou kone ki komkwa ena lafiev deng deor, get ou trouve ena zanfan. Me definitivman, bann zanfan la a risk. Alor, lotorite konserne, li bizin fer seki bizin. Lotorite konserne, li bizin fer seki bizin. E non pa li kontigne get enn kote, malgre ki, kouma dir, nou finn demann zot plizier fwa, nou finn gagn rankont avek zot, me o final, pena okenn rezilta. Seki mo pe oule gouvernman la fer, mwa travayer sosial, mo travay pou gouvernman la. Plis ena 50 000 Rodrige dan Moris, apre tou bann dimoun ki pena lavwa, bann iletre. E lor la ou ti enn polisie. Pran tou dimoun kont. E lor la ou ti enn polisie. E mwa mem, mo ti rant lapolis 85, akoz enn konplo, bann trafikan ladrog, bann politisien inplike ladan, mo'nn deor depi pandan 34 an. Me pandan 34 an, mo'nn kontigne rann dimoun servis. E mwa, zordi, mo malad. Mo'nn vinn invalid, zordi, mo pe soufer. Okenn lotorite pa pran mwa an kont. E pourtan, Sir Anerood Jugnauth konn mwa personelman, li fer mwa travay pou gouvernman. E tou dimoun ki mo'nn ede, zot inn avoy bann dimoun la promne, bann dimoun ki'nn vot pou zot dan eleksion, letan eleksion fini pase, zot inn avoy bann dimoun la promne. Li dir mwa, letan li leve. Dir mwa, dan matin, dir mwa, 9 er li fini, li dir mwa, Ziska dan lakaz la, ziska dan lakaz la, fini dan lakaz la. Fini dan lakaz. Pa met lame, pa met lame. Mo pou dir gouvernman, pa sa 182 roupi la, met drin pou nou kapav sov, parski nou osi, tou nou bann kiksoz an danze, sak kot nou bizin tire, ska tire, la, mwa, enn larmwar, mo pena, enn sofa, mo pena, lili pena, tou fini gate, sak kou apel dan stasion, e stasion ape dir ou li bizin pa zordi, pa dime, ape pous ou, dir ou sorti deor, bizin galoupe aswar, parfwa sant la osi, lakle, sa sant sa, lakle la, pa pe gagne. Pe dir ou pena dimoun pou vinn ouver sa pou zot, e lapolis pe dir zot pena bot pou desann dan lakour pou vinn chek ou. Tousala, sa bann problem ki nou pe gagne. Be mwa, mo ti kontan, mo dir ke, mo pa dir sa 182 roupi, sa li pa sifi sa. Donn nou nou drin, met nou an kondision. Parski get depi soz, debarkader, sa dilo la, li koumans fer overflow, li pe rant dan lakour dimoun. Be pa sak kout, ou a dir, mo fer enn zafer, get mo pran 200 000 roupi, mo pa bizin ditou. Wi, parski la, tou le lafin di mwa, mo kas pe koupe. Be li pa vo lapenn. Parski get la, mo bizin travay aswar, mo kapav ranbours det. Be kot mo kapav? Be, ofet, inn gagn 32 bann ane depi mo res la. Be, tou kou nou dir bann lotorite, fer enn plas pou bann zanfan. Be, get kouma ou trouve, la mem ena bwa, ena so moustik, get dernieman lapli inn tonbe. Pena okenn dimoun ki'nn vini, inn vinn netwaye. Be, nou zanfan ki pe ramas problem ladan, pa pe kapav dormi, moustik, delo akimile partou. Be, mwa, mo ti pou demann lotorite, fer enn plas pou bann zanfan la osi, mem enn zardin, enn terin pou zot zwe, me li ti pou bon. Sa, se inn fer demann sa. Inn fer demann sa, hein. Inn fer demann pou kapav organiz sa bout la. Me ofinal, bann la inn get enn kote, kontign negliz lapel sa bann dimoun isi la. Wi, wi. Nou pe anvi kouma dir avek trouv enn lalimier dan nou landrwa. Konpran? Pou omwin nou kapav gagn enn trankilite dan nou latet kan nou pa trouv nou zanfan, nou kone nou zanfan dan enn plas, li pe zwe, si li pa la, li par isi, li par la, to konpran? Nou pa kouma dir la, nou rod li, li dan bwa, li, parski kouma to pe trouve, pena nanye. Pena aktivite, pena nanye. Alor, ala li la, se sa nou problem. Selman le problem prinsipal, se sa dren la. Si ti kapav, kouma dir, sa site la, li abandone sa, si ti kapav fer aranz sa dren la, si ti kapav fer aranz sa dren la, kouma dir, to konpran? Pou bar sa delo ki sort, kouma dir, depi Ti Rivier, li pas dan lizinn, li vini, aster li pas dan lizinn, so bann salte, so bann prodwi simik, li rant dan lakaz dimoun. Si zot met dren, pou arete. Dan infrastriktir, pa pou ena sa, pa pou ena sa problem la. Me mo panse ena dimoun zot kontan, espre zot fer sa pou manier kapav fon la vinn dan zot lame, zot kapav distribie sa 500 pies ki reste, zot met dan zot pos. Me bizin arete sa sistem la. Pran fon piblik, fer kiksoz pou piblik, parski nou pe kontribie kan nou al sipermarse. Nou pey TVA lor tou, pran depi enn bwat somon ziska enn pake lanti, nou pey TVA. Me sa kas anplis ki nou peye la, se sa kas la mem ki pe bizin fer lwazir pou nou, infrastriktir pou piblik, to pe konpran? Nou pa kapav met lizinn, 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 to met site, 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 selman pena lwazir. Ena enn pake zanfan, get gro, gro kamion traverse tou sa. Sak nou ti voudre dir, donk, la, nou demann lotorite azir, parski fode pa nou bliye sa sirkonskripsion la, se enn sirkonskripsion, pa enn depite, pa de depite, pa trwa depite ki ena, ena sink depite, trwa depite avek de best loser. Donk, si nou kont an term lapey par mwa, donk sa kat depite la, li fer ou pre 600 000 roupi. Donk la, si nou azout sa lapey sa minis Alain Wong la, sa 600 000 roupi, sot 300 000, li fini fer ou pre 900 000, 1 milion roupi. Donk, tousala pe al dan zot lame, me ofinal, zot pe get enn kote, zot pa pe get sa dimoun la, dan sa lokalite la. Alor, nou, nou fer enn lapel a lotorite. Fer enn demars, azir, parski eleksion pre la, atansion, parski prosenn eleksion, nou, nou pou reazir. Mersi. Non, nou, prosenn eleksion, nou, nou pou reazir.